Ministru Administrasaun Estatál hateten sei mantein ho títulu programa Uma Kbiit-Laek. Relasiona ho programa oitavu Governu Konstitusionál hodi harii uma kbiit-laek iha territóriu nasionál, bankada Partidu Demokrátiku husu ba governu atu elimina tiha títulu ida uma kbiit-laek. Tuir bankada PD, liafuan uma ba kbiit-laek ne'e ladún furak ba benefisiáriu sira, tanba osan ne'ebé governu utiliza ne'e osan povu nian. Maibé hatán ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál ne'e, Ministru Administrasaun Estatál Miguel Pereira de Carvalho deklara, governu sei mantein ho títulu uma kbiit-laek, tanba importante mak povu sente programa harii uma ne'e ho dignu ba benefisiáriu sira. Ha'u hanoin tenke preokupa mak ho uma sira-ne'e be dignu ba ita-nia populasaun ka lae. Uma sira-ne'e dignu ka lae. Se uma sira-ne'e dignu, ida-ne'e mak ita tenke preokupa mais do que ida-ne'e. Naran ne'e buat seluk ida. Ita preokupa ne'e mak dehan katak uma sira-ne'e mak ita halo ba ita-nia povu sira-ne'e, ita-nia povu sira sente dehan katak ne'e dignu ka lae. I ha'u sente apresiasaun husi ita-nia populasaun sira hotu-hotu kona-ba uma sira-ne'e, uma sira-ne'e dignu tebetebes. Agora, uma ne'e ita halo ba ita-nia populasaun sira-ne'ebé maka presiza duni uma. Porque iha la'ós ema hotu-hotu presiza uma. Entaun, ha'u hanoin, resposta ba ita-nia pergunta ne'e mak ne'e. Ita tenke preokupa liu mak dehan katak uma sira-ne'e dignu ba ita-nia populasaun ka lae. Ne'e ita tenke resposta ba ida-ne'e. Agora, nia resposta maka ha'u hanoin, la'ós ha'u mak ko'alia, maibé populasaun barak ko'alia dehan katak uma sira-ne'e ba sira-nia an rasik ne'e dignu tebetebes. Ne'ebé ha'u apresia sujestaun sira hotu, mas ha'u husu ba ita hotu-hotu para preokupa liu ba kondisaun husi uma sira-ne'e. Ke ne'e dignu ba ita-nia populasaun sira ka lae. Ida-ne'e mak ha'u-nia resposta. Nah, ha'u la'ós masalah, ha'u la fó resposta ba ita-nia pergunta. Ha'u dehan dehan katak ita hotu-hotu tenke preokupa mak uma ne'e dignu ba ita-nia populasaun sira mak. Iha programa harii uma ba kbiit-laek tinan ne'e, governu sei harii uma hamutuk 1254 iha territóriu nasionál. Ferry Soares, Hélio Gaio, GMN.